Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. И якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Благослови, Отче. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, в яроста си не ме изобличавай, и в гнева си не ме наказвай. Защото Твоите стрели се забиха в мене, и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих, съвсем се наведох, цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си. Господи, пред Тебе са всичките ми желания, и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха, и светлината на очите ми и нея няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми, ближните ми стояха надалече, които търсят душата ми турят мрежи, и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден козни кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си. Станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам, Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох: да не възтържествуват над мене моите врагове, когато се колебае ногата ми. Те се големеят над мене, близко съм да падна, и скръбта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат. И ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават, и които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене, побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрост и насища с блага твоето желание. подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисей, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки и по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови войнства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Бог Господ, глас четвърти. Бог Господ яви се нам, благословен грядий во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен грядий во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен грядий во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен грядий во имя Господне. Апостолов первопрестольнице и вселенныя Учителие, Владыко всех молите, мир вселенней даровати и душам нашим велию милость. Апостолов первопрестольнице и вселенныя Учителие, Владыко всех молите, мир вселенней даровати и душам нашим велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Апостоли святии, молите милостиваго Бога за прегрешения оставление подаст душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя ходатайствовавшую спасение рода нашего, возпеваем, Богородице Дево, плотию бо от Тебе возсиявшаго Сын Твой, Бог наш, крестом восприим страсть, избави нас от тли, яко Человеколюбец. и апостольский миру послася тайну. От Бога Вышняго и неволею страждущим врачевавшася, Триипостаснаго единственне призывающе Божественное воплощение Еммануила Господа мудре написашася. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Купиною же Моисей неупалну виде гору Божию святый облак, сенна нескверную, богоприятную трапезу, палату высокаго Царя, всесветлую и непроходимую дверь, Дево, поем Тя. Божественныя трубы Утешителя, возглашающе дыхание словес спасения, миру возгласите, иже во мраце прелести спящия, к свету благоразумия воставивше приведите, божественнаго света апостоли, моляще Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Божественнаго естества не отлучься, плоть быв во чреве твоем, но Бог вочеловечься и пребыв иже по рождестве Матерь Тя Дево, яко прежде рождества сохранив всенепорочну, един Господь Того прилежно моли даровати нам велию милость. Помилуй мя, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, Сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Камен Христос, каменя веры, прославляет светло учеников преизрядна и с Павлом весь дванадесяточисленный собор днес, ихже память совершающе верно, Сих прославившаго прославляем. Всечестную и преблаженную память вашу творящии ныне, в песнех прилежно вопием к вам, пресветлая и богозрачная светила мира, возлюбленнии ученици Христови дванадесете, яко имуще к Нему дерзновение молитися за ны, вам бо дана есть благодать исцеления и грехов прощения, прилежно убо его молите грехов и напастей избавитися нам. Да единаго Человеколюбца вас прославившаго прославляем. Месяца тогожде в 30-ый день собора святых, славных и всехвальных апостол дванадесяти молитвами: Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Отверзу уста моя, и наполнятся духа, и слово отригну Царице Матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою, радуяся, Твоя чудеса. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Отроки благочестивыя в пещи Рождество Богородицу спасло есть. Тогда убо образуемое, ныне же действуемое, вселенную всю возвизает. Пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильны, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мышцею Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престола и вознесе смиренныя, алчущия исполни благ и богатящияся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля отрока Своего помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграет Тя, Духом просвещаем, да торжествует же бесплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматере, и да вопиет: радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Аминь. Учеников все честную Двоенадесятицу радостно восхвалити стецемся. Радуйтеся, иже всю подсолнечную обшедше и языков уловльше зловерния чреды, научившеся божественным. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Двоенадесяточисленный лик днесь восхвалим вси вернии, яко утвердившеся от них и Христу возопием молитвами их: Спасе, мир Твой умири, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мы о Тебе хвалимся, Богородице, и к Богу Тя имам и предстательство. Простри руку Твою святую и сокруши враги наша, Твоим ниспосли рабом помощь от Святаго. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних, Тебе подобает песать Богу. Хвалите Его, вся ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песать Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Верховное основание апостолов Ты вся оставив и последовал вси Учителю, вопияемо: с Тобою умру, да и живу блаженною жизнь. Римаше, Ты был еси первый епископ превеликаго градов, слава и похвала, и Церкве Петре утверждение, и врата адова не одолеют воистину ея. Якоже Христос предрече, Егоже моли спасти и просветити души наша. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Иже из чрева матерня отлучен, Вышняго величания тяжести всякия избегал еси, вперив вся рачением во истину божественния, Павле, любве к высоте божественней, идеже в пресветлый мрак божественнаго света возшеди, яко некий бесплотный, неизреченный глагол, обогатив вся учении, и послал вся еси сущим во тьме свет проповедуяй Христа, Бога нашего, Егоже моли спасти и просветити души наша. Хвалите Его в тимпане лице, хвалите Его во псалтири и гуслех. Иже свет си прежде всех вегда изволил еси ко мне, человеку, приити неизреченнаго ради человеколюбия и плоть быти за благостыню, тогда свети втория Твоея светлости и молния блещущая апостоли и ученики Твоя Спасе, показал еси, иже и послани бывше Творцу божественным светом Твоим озариша моляща Тя, спасти, просветити души нашия. Хвалите Го в кимвалех доброгласных, хвалите Го в кимвалех восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Петре и Павле, словоделательние, Андрее, Иакове и Иоанне Премудре, Вартоломее и Филиппе, Томо и Матее, Симоне и Иудо божественне, Иакове всемирная, всечестная, учеников двоенадесятице, иже в мире проповедавши Всесвятую Троицу, естеством Бога присносущаго, Церкве неразоримыя, воистину стени и непоколебими столпи, Владыце всех молитеся спастися нам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Еже произосте Тварь, просвеща Спасови ученицы лист и доскую, яко хврасти попаливше, учении вашими языки от неразумия глубини к божественному разуму уловивше спасосте. И ныне молитеся Христу, яко да милостив нам будет в день судный. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владычице, приими молитвы рабов Твоих и избави нас от всякия нужды и печали. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Навсегда благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и в век века. Сподоби, Господи, бдеце и без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище бил еси нам, проди рода зрех. Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Апостоли святый, молите милостиваго Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Аминь. Спасенне, Сыне Божий, во святых дивеси, поющии Ти: Аллилуйя. Спасенне, Сыне Божий, во святых дивеси, поющии Ти: Аллилуйя. Спасенне, Сыне Божий, во святых дивеси, поющии Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи. Блаженни нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся, яко мзда ваша на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спасенне, Сыне Божий, во святых дивеси, поющии Ти: Аллилуйя. Яко апостолом апостоли святии, молите милостиваго Бога на прегрешений оставление подаст душам нашим. Одолением Твоим чудесным победишася вражия силы до конца недели преславная, и до жрения во тьму далечайше креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая. Христу Богу молися даровати нам велию милость. Тя на земли вседушно, Христа возлюбив, и Того заповеди соблюдая, яко река благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целыми всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Твоему прокимен глас осмий, технет звук се носи по цяла земя, и техните думи до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога, и за делата на ръцете Му възвестява твърдта. Из Първото послание на светия апостол Павла до коринтяните чтение. Братя, нас, апостолите, Бог постави най-последни, като осъдени на смърт, понеже станахме зрелище на света, на ангели и зрелище на човеци. Ние сме безумни заради Христа, а вие сте мъдри в Христа. Ние сме немощни, а вие сте силни. Вие сте славни, а ние безчестни. Дори до тоя час и гладуваме, и жадуваме, и ходим голи. И ни бият по лицето, и се скитаме, и се трудим, работейки с ръцете си. Когато ни злословят, ние благославяме, когато ни гонят, търпиме, когато ни хулят, се молим. Станахме като измет на света, измет за всички досега. Не за да ви посрамя пиша това, а ви поучавам като мои възлюбени чеда, защото, ако имате и десетки хиляди наставници в Христа, много бащи нямате, понеже аз ви родих в Иисуса Христа чрез Евангелието. Прочее, моля ви, бъдете ми подражатели, както съм аз на Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Трисвятая песнь припевающе. Всякое ныне житейское отложим, житейское отложим попечение. Аминь. Яко да Царя, да Царя всех подымем. Ангельскими невидимо дары носима, чиними. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и нераздельную. Милость мира, жертву хваления. И со Духом Твоим. Имами ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна во вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна вышних. Аминь. Благословим Тебе, благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже, Боже наш. Достойно есть, яко воистину блажи Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое. Да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашя, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Тебе, Господи. Аминь. Елиим свят, елиим Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глаголи их. Во всю землю. Всю землю. Изыде. И в конце Всю землю изыде вещание и в концы вселенныя глаголи. Аллилуйя. Аллилуйя. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Тело Христово приимите. Источника безсмертнаго вкусите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чашу спасения примут имя Господне призову. Аллилуйя. Чашу спасения приму. Аллилуйя. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, Неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века.